Maka jangan sampai, Pak, jangan sampai kita termasuk ke dalam ketiga golongan ini. Nasaba jakkamma mappuasa te siuleng bujuru, kita melakukan tarwih sebulan penuh, kita bersedekah sebulan penuh di dalam bulan Ramadan, kita melakukan kebaikan di bulan Ramadan, tapi ternyata pahala daripada puasa kita, pahala daripada salat tarawih kita, pahala dari amalia-amalia Ramadan kita, pahala puasa kita tidak diangkat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditolak karena Jibril yang berdoa dan Rasulullah yang aminkan doa itu, sehingga amalan puasa kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita melakukan ketiga hal yang diminta oleh Jibril yang diaminkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agiro naillau itu. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Di kesempatan ngesoe, engka sikki pada nawareng acengkeke Puang Allah Ta'ala untuk hadir di tempat ini. Alhamdulillah, dalam keadaan sehat walafiat. Seseorang akan lebih mudah beribadah kepada Allah yakko engka teppe madeceng ilaleng atinna. Seandainya tania teppe madeceng, seandainya bukan karena iman yang ada dalam hati kita, berat rasanya untuk melakukan kebaikan, berat rasanya melangkah kepada kebaikan, berat rasanya melakukan hal-hal yang baik, yakko de gaga teppe madeceng ilaleng atitta. Maka jamaah sekalian, iman ini kita jaga dengan baik sebaik-baiknya. Seorang mampu berpuasa itu nasaba engka teppe madeceng ilaleng atinna. Nakko de gaga teppe, matane iseddi digaukeng puasae. Mappuasa maneng moki? Alhamdulillah. Iyaro puasae, jamaah sekalian, adalah parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengantarkan kita menjadi pribadi yang muttaqin, orang-orang yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka engkai toe berharap, mudah-mudahan yakko ilalloi iye uleng ramalangnge, kita keluar dari bulan suci Ramadan, ada perubahan sikap dari diri kita menjadi manusia yang lebih baik. Tania makkada mappappakutommiro modele'na sebelum ramalang, pura ramalang narewekke sijama-jama salana. Jadi, yakko ilaleng uleng ramalang mapato tauwe massempajang, maka disaliweng uleng ramalang musti mapato tote massempajang. Yakko ilaleng uleng ramalang diulle jagai timue, diulle jagai aleta, maka disaliweng uleng ramalang parellu toi jagai madeceng-deceng aleta. Kita ini berpuasa, Pak Ibu, harus ada perubahan sikap menjadi manusia yang lebih baik. Sebab aga tujuanna puasae? La'allakum tattaqun, agar kita menjadi orang yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancajiwi orang-orang yang merubah diri menjadi manusia yang lebih baik dari waktu ke waktu. Supaya magi ramalang diallaloi bukan hanya sekedar menahan lapar dan dahaga. Nasaba dalam sebuah riwayat dijelaskan bahwa engka tu tau mappuasa, mereka tidak mendapatkan apa-apa, melainkan hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Tania tu makkada idi'mi mappuasa, Pak Ibu. Olokolo juga berpuasa. Itu olokoloe mappuasa muto. Seekor ayam, ayam betina, manu kampai. Iyatu manu kampai mappuasa to iyatu. Berpuasa, yakko eloni nangngerengngi tellona nappuasa. Sehingga apa? Insya Allah ketika bagus puasanya, madecengi puasana, dia akan menetaskan daripada telurnya dengan sempurna. Tapi ajakki mappada puasana ro manu'e. Iyatu manu kampaiye, biasa yakko sebelungngi mangngerreng makessi-kessi mua. Tapi biasa yakko purani mangngerreng, engka ana'na, biasa mabecco'ni. Betul tidak? Elo'ni tena pitto, apalagi yakko maddeppe-deppe ko tulu elo tena pitto. Ajakki appuasa mappada puasana manu'e, sebelumna mappuasa makessi-kessi, pura mappuasa bu tambah mabecco'i. Yang kedua, ulae tu mappuasa to. Ular itu juga berpuasa, saat ingin bersisik mengganti kulit berpuasa. Yakko sempurna puasana, maka dia akan melewati itu dengan kulit yang baru. Cuma, yakko ula pura mallomo, mappuasa lengkap puasana, mallomo dengan kulit baru. Biasana yakko ula baru mallomo, mabecco itu. Betul tidak? Jakka medi mappakkuto tauwe. Pura te mappuasa, bu, tambah mabecco. Tapi berpuasalah seperti ulat. Ulat, engka tu perubahannya ulat ketika sudah berpuasa. Ulat ketika ingin jadi kepompong, maka kepompong ketika ingin berubah menjadi kupu-kupu itu butuh puasa. Wettunna pertama mancaji upe ule-ule mappakatau-tau dita, magele-gele to mitai. Isenna berubah menjadi kupu-kupu, dia berubah menjadi makhluk yang indah. Harusnya begitulah kita. Ketika sudah berpuasa tambah madeceng, ketika sudah berpuasa dia tambah baik, tambah baik akhlaknya, tambah baik tingkah lakunya, tambah baik ucapannya, tambah baik ibadahnya, tambah meningkat ketakwaan dan imannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga aga iyanare sebenarnya diharapkan kita keluar dari bulan suci Ramadan dengan peraih predikat muttaqin, orang-orang yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelumki mate, Pak Ibu, pada-padecengi memenni aleta. Perbaiki memangmi dirita ini, eganna kasi tau, uleng Ramalang taung mallaloe sehat-sehat mopi, akan tetapi tahun ini mereka sudah tidak ada karena sudah dipanggil kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na narapikiwi barakka'na dan narie. De'na narapikiwi barakka'na ramalangnge, de'na narapikiwi barakka'na tarawe'e, de'na narapiki barakka'na berbuka puasa, karena mereka sudah dipanggil kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal tau mallaloe marongo, lebbi marongo daripada idi. Padahal tau mallaloe sehat, lebbi sehat daripada idi. Tapi tidak diberikan kesempatan untuk bertemu dengan bulan yang mulia, yakni bulan suci Ramadan yang kemuliaannya luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi hadere iye, kita yang masih hidup, alhamdulillah, maksimalkan ibadah sampai kita keluar dari bulan Ramadan. Setuju? Setuju? Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita bisa istiqomah, bahkan sampai kita meninggal dunia bisa istiqomah di dalam kebaikan dan ibadah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko engka te mappuasa dengan baik, ketika kita mampu berpuasa dengan baik, ada keistimewaan-keistimewaan yang Allah berikan kepada kita. Engka keistimewaan narengngi te Puang Allah Ta'ala, sebab puasa ini, Pak Ibu jamaah sekalian, insya Allah akan menundukkan hawa nafsu kita. Yang dulu malessi macai-cai, maka setelah Ramadan mangeddani tulu mannenna. Ibu, oh Ibu, sengnge macai-cai e di lakkainna, maka di saliweng uleng Ramalang, narapi Ramalang, di saliweng Ramalang, angeddai tulu mannenna di lakkaitta. Setuju? Setuju? Engka tu tau de' naruntu'i pahalana Ramalangnge. Dia tidak dapatkan pahala Ramadan. Suatu ketika, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar, maka Nabi mengucapkan amin sebanyak tiga kali. Amin, amin, amin. Sehingga tidak biasanya Rasulullah seperti itu. Noi Nabitta, setelah selesai bertanya sahabat, "Wahai Rasulullah, aga passabakenna sehingga kita mengucapkan amin sebanyak tiga kali, ya Rasulullah?" Maka makkedai Nabitta, "Sebelumka menre denre di mimbar e, Jibril mendatangi saya dan minta saya aminkan doanya." "Aga parillau doanna Jibril, ya Rasulullah?" Maka Jibril mengatakan, Jibril itu meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, jangan Engkau terima pahala puasanya bagi seorang yang tidak mau saling memaafkan." Maka saya mengatakan, "Amin." Bayangkan, Pak Ibu, na Jibril berdoa, Rasulullah yang aminkan. Bagaimana mungkin doa itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tau yakko de nasiadda-addampengeng di lalenna iye uleng ramalangnge, maka de ditarimai pahala puasana di Puang Allah Ta'ala. Magai de toko mai to sibombe na. Wah, iya manenna tu nakenna. Maega. Jakkamma siuleng bujuru te mappuasa, tapi iyaro parillau doanna Jibril, "Jangan engkau terima pahala puasa bagi orang yang tidak ingin memaafkan kesalahan orang lain." Siadda-addampengekki. Makana cinampe, yakko reweki siadda-addampengenni tauwe. Setuju? Sirakatni, Bu. Addampengeng adi. Jakke mappuasani te siuleng bujuru iye. Laupu mi bawang diruntu, dekka mi bawang diruntu, tapi runtui pahalana, nasaba sisala mopi tauwe, adda-addampengi. Idi, Bu, yakko engka to millau dampeng di addampengengi, setuju? Aja tona kipasang aleta. Aga ngaregi selokna. Adda-addampessi. Naulle elokna mi millau beppa. Elokna mi kapang minressi. Jadi madda-addampessi, engkanna mi kapang. Padahal madeceng niatna tauwe. Orang yang tidak mau memaafkan kesalahan orang lain dalam bulan Ramadan, maka Allah tidak akan menerima daripada pahala puasanya. Makana sisala-salai mupa, makanya yang masih memutuskan silaturahminya, masih bermusuhan, maka saling merangkul supaya aga de irugi mappuasa siuleng bujuru ilalenna uleng ramalangnge. Iyaro pertama, to de diterima pahala puasana. Yang kedua, Jibril berdoa kepada Allah, lagi-lagi Nabi aminkan. Aga naminkan Nabitta? "Ya Muhammad, saya minta kepada Allah, eh Puang, aja ditarimai ibadah puasana bagi seorang istri yang durhaka kepada suaminya." Madorakai di lakkainna. Oh, bara maega si. Ha? Engka si. Reweki illau dampengi di lakkaitta yakko engka salangetta. Setuju, Ibu? Setuju? Illau dampekki. Karena jikalau sekiranya ada yang boleh disembah kecuali Allah, jikalau sekiranya seorang bisa bersujud selain bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka istri diperintahkan untuk bersujud kepada suaminya. Saking malebbi'na ro lakkaitta, de' nawedding madosa tello di lakkaitta. Angkalingai, aga nasuroangngi lakkaitta, arangkalingaki, betul tidak? Selama parentana tidak melanggar dari parentana Puang Allah Ta'ala. Apalagi yakko deceng mua nasuroangngi, makna assumpajangngi, assumpajanni, aja tonaki mannoko. Assempajang sai makna, aga sempajang, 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 mega toko tu caritannu. Anu deceng disuroangngi mabbaliwi. Makna, oh makna, mangngolo mai saiki, ajakki, mangngolo, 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 naramalangngi. Eko essoi aja, tapi ko wenni angkalingai, betul tidak? Betul. Yang penting kiulle moto subuh, cemme, kuttu. Aja na esso wenni ki amba ratai, Bu. De garna wedding ko ramalangi, makkeda ustaz e. De na wedding memeng ko essoi, tapi yakko wenni, elo-elotta, eloki situngge maraka, terserah. Ajaki madoraka di lakkaitta, karena apa? Orang yang durhaka kepada suaminya, maka tidak akan diterima daripada pahala puasanya selama engkanna ilalenna uleng Ramalang. Makanya daddampekki. Engka salata di lakkaitta, addampengi bapakna, salaka di. Engka salakku makkadaga, makkada tu denre, millauka doi, malaka doi untuk pappabuka waseng. Wih, poleu mitu melli bedda. Jujur ni waseng, Ibu di, lessesi. Bapakna, ubelleki selama ini. Makkada magi, itu doitta di kantotta tulu tabbe. Waseng ji malai pattiro kanja tania, iya. Addaddampengi di lakkaitta, bapakna, wih, senging unokoki, addaddampenga, nasaba magi, suara seorang istri tidak boleh lebih besar dibandingkan suara suaminya. Makanya asalangetta ibu, lokka di lakkaitta addaddampengi. Magai pa, elo muki addampengeng? Addampengeng moi, terbuka pintu maaf yang selebar-lebarnya. Saisa. Makanya, iyaniro dua ni. To de ditarima pahala puasana. Yang pertama, seorang yang tidak mau memaafkan kesalahan orang lain. Yang kedua, to de ditarima pahala puasana, seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Makanya, padecengi hubungatta di padatta rupa tau. Setelah hablum minallah kita baik, setelah hubungatta di Puang Allah Ta'ala madeceng, padecengi hubungatta di padatta rupa tau. Sebab kita ini bukan hanya hidup sendiri di dunia, ada orang-orang sekitar. Kita sebagai makhluk sosial, parelluki lettu di padatta rupa tau, bahkan sampai kita meninggal dunia, kita butuh dengan orang-orang yang ada di sekitar kita. Decengi, siaddaddampengengi, jangan nyimpan sifat dendam, betul tidak? Dendam itu, Ibu, tidak akan pernah menyelesaikan masalah. Bahkan dendam hanya akan menambah masalah. Yakko engka dendam ditaro ilalenna watakkaleta, ilalenna atitta, yakinni bawang de dulle masenna tuo di lino. Apa tulu mannawa-nawa tauwe, pekkugi carana kulle makkabale. Pekkugi carana ulle makkabale, de naulle radde tinrona gara-gara akkabalekkeng bawang sengnging nanawa-nawa. Maka jangan ada dendam dalam hati kita. Istri, ya, mohon maaflah sama suami. Kecuali naparentakki lakkaitta maja, itu tidak boleh diikuti. Makkada emma'na, magai? He, aja na muassempajang, apa iya de tu massempajang. Yakko makkoromo dele'na lakkaitta, jangan didengar. Makna, huh, macinna kale ka sedding manre. Cinna kale ka sedding manre pisang ijo. Makkada wi bapakna, magi webbukengngi, makkadae, de upuji nekko iko mebbu. Kedagapa? Makkada harus pa pisang ijona ro bali bolae. Makkada wi, cedde-cedde, makkada labawanni, aja namupaui. De wedding, disuro temminnau de nawedding. Ibu, oh ibu, selama perintah suami itu baik, maka dengarkan dan jangan dilawan. Setuju? Setuju? Awe, andek nia, baine ya. Mataui. Ako mo miakki. Doraka makinau. Madosani, na de ditarimai pahala puasata. Mau? Mau pahala puasanya tidak diterima, mau? Makana taat sama suami. Kemudian yang ketiga, Jibril berdoa dan Rasul aminkan. Aga parillau doanna Jibril? Jibril minta kepada Allah, "Ya Allah, jangan Engkau terima pahala puasanya bagi seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya." Anak-anak madorakae lao di kedua pajajianna, jangan Engkau terima daripada pahala puasanya, ya Allah. Karena Pak Ibu, iya ressoe nako deni gaga tu matoae ilalenna uleng ramalangnge, parellue dipadecengi kebaktian kita kepada ayah ibu yang sudah mendahului kita adalah doa. Parillau doatta mani. Nasaba iya tu uleng ramalangnge, Pak. Bulan Ramadan itu kembali akan mengingatkan kita semua dengan sosok ayah dan ibu kita. Mungkin Ramadan tahun lalu, kita masih bisa sahur bersama dengan ayah dan ibu, seddi mejang, makan sahur bersama ayah dan ibu serta saudara-saudara kita yang lain. Tapi mungkin Ramadan tahun ini, de' gagani indo'ta, de'ni gaga ambe'ta, de'ni gaga saisa selessuretta, karena mereka dipanggil kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin Bapak Ibu rindukan semua itu. Kita rindu sahur bareng bersama dengan orang tua, seorang ibu yang memasak masakan yang terbaik untuk anaknya, seorang ayah yang bangunkan anaknya di waktu sahur, "Nak, oto'no nak manre dannari, sadiani anrena emma'mu." Ibu menyiapkan makanan yang terbaik untuk anaknya. Bahkan natanai metto, "Nak, aga elo muanre dannari, Nak?" Iya kaminang dipujie, iyaro kasi nannasuangi tomatoatta, meski mereka kurang senang dengan makanan itu. Tapi demi untuk mitai madeceng anreta di dannarie, orang tua masakkan masakan yang terbaik kesukaan kita. Katonni ambe'ta, "Na oto'no, oto'no manre dannari." Kui narenrenni tauwe, nasuroni te mabissa rupa aju-aju mata ko dolo'na, manreni tue napassadia koro. Pura te manre dannari, kemudian orang tua kita pura dannari, wih, siap-siap ni te kasi lo massempajang subuh. Iga disilongeng, kita masih bergandengan tangan bersama dengan ayah ibu kita beberapa tahun yang lalu. Napadioloki tu matoae, alena kasi dimunri coeki, najagaiwi tauwe. Tapi mungkin Ramadan ini kita harus pergi berjalan sendiri ke masjid tanpa ayah dan ibu yang ada di sisi kita. Nasaba mereka sudah terlebih dahulu dipanggil kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narapi, narapi tangasso, wi, loyoi tauwe, narete semangat kasi tu matoae, na, wi, cedde mani na wettue. Semangat ko na cedde mani, mahe ni te buka na, sabbara ko kuat ko, narete semangat. Narapi-rapi wettunna kita berbuka dalam satu meja menghadapi buka puasa dengan penuh kebahagiaan. Bahagia ladde'i tauwe di saat berbuka puasa. Bersama dengan siapa? Bersama dengan ayah dan ibu yang nemani kita di saat waktu berbuka puasa. Engka indo'ta, engka ambe'ta, koroina anreko na, anreko, anreko. Bahkan kasi elo nanre tu matoae, tapi idi dipuji ladde, de kasi najadi nanre, bahkan sesata kasi biasa alena maniro nanre sesa-sesata, nasaba cedde-edde dipuji. Itu orang tua, Pak. Buka, kita buka puasa bersama dengan mereka. Bulan Ramadan ini mengingatkan kita semua dengan ayah ibu kita. Bulan Ramadan ini mengingatkan masa-masa itu bersama dengan mereka. Belum lagi purani te buka, lo te massempajang tarawih, masih ada ayah ibu di sisi kita, namba nana. Talokka na massempajang tarwi na, kita berangkat salat tarwih bersama. Wih, sirenreng ni kasi, najagai ni tauwe. Riolo wi mapettang mupa, maka massentere kasi tu matoae, tapi alhamdulillah ku koro karama pa wi, macora ladde ni lampue. Mana-mana lampu jalan engkana, tania makkeda lampu jalan, lampu hias engka tona. Ya riolo idi dingai-ngerang, lokka te mattarawe, kani ambeta indota imunri matiwi sentere idi napadiolo na sentere ketegae lo talejja. Itu orang tua, Pak, luar biasanya. Uleng Ramalang itu adalah bulan kita mengingat banyak kepada ayah ibu kita. Meski di saliweng uleng Ramalang dingerangi, tapi ada momen-momen yang sangat mengharukan selama engkaki ilalenna uleng Ramalang. Carana gimana? Ketika mereka sudah tiada, doakan yang terbaik. Illa-illa doangeng madecengi. Setiap puraki massempajang doa, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Doakan yang terbaik untuk orang tua kita. Yang masih hidup diillau doangeng toi. Mungkin masih hidup, tapi kita tidak sempat bertemu karena dipisahkan oleh jarak dan waktu, dipisahkan oleh sesuatu hal yang mesti memisahkan kita dengan mereka. Kita rindu kebersamaan itu. Saya yakin kita semua rindu, Pak. Meski kapang tuo mopi tu matoae, tapi kita tidak bisa bersama dengan mereka, doakan saja yang terbaik. Ikhlas dalam hati kita, doakan kaminang madeceng untuk tu matoatta. Karena doa-doa dari kita semualah Itulah yang diharapkan oleh orang tua kita yang masih hidup dan sudah meninggal sebagai bukti kasih sayang kita kepada mereka. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, maka jangan sampai, Pak, jangan sampai kita termasuk ke dalam ketiga golongan ini. Nasaba jakkamma mappuasa te siuleng bujuru, kita melakukan tarwih sebulan penuh, kita bersedekah sebulan penuh di dalam bulan Ramadan, kita melakukan kebaikan di bulan Ramadan, tapi ternyata pahala daripada puasa kita, pahala daripada salat tarawih kita, pahala dari amalia-amalia Ramadan kita, pahala puasa kita tidak diangkat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditolak karena Jibril yang berdoa dan Rasulullah yang aminkan doa itu, sehingga amalan puasa kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita melakukan ketiga hal yang diminta oleh Jibril yang diaminkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agiro naillau, itulah tadi yang sudah kita bahas bersama. Maka perbaiki diri kita, Pak. Jadikan diri kita menjadi manusia yang baik. Sebab hidup ini sementara, kita akan kembali kepada Allah. Decenna, yakko ilallo uleng ramalangnge kita meraih predikat muttaqin, orang-orang yang bertakwa kepada Allah, sehingga nantinya kita kembali kepada Allah dalam keadaan bertakwa, dan Allah tempatkan kita pada tempat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin.